Aqleur, gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma de. Lavpyaeq maqpuiv lavpaq maqghawq ma. Guikhawf nya khawf-anr jawr-eu Aqkaqzaq-or, yawqghaq yawqnaq jawrsar dawvlawq de. Sanqpaq Miqyaer zawr-eu muiq baqdanae iqnan laer nya aryamq-anr keuvni aqduimaf-anr bidaef laf-awr nae, aqduimaf-anr bijawr keuv laf-awr nae, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir baoq hawr-eu saeqghawq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Haleluya. Jarlif tiqdeuv-anr ghoe nae iqnyir deuq-anr ghaq bimawf nya arlawr. Lormav yawhuiq 13 yawzaq 12-anr heulof boftaq. Khoermirnae gaq-euq iqnyir deuq-or, uqcif cifle-awr nae uqbya taw tawlar-awr nae, nan'ghanr ghanrle-eu aryamq keuvlar-euq nga laer boftaq-euq mae arlawr. Lormav yawhuiq 12, Lormav yawhuiq 13 yawzaq 12-anr, uqcif cifle-awr uqbya taw tawlar-awr nae, uqbya byalar-awr nae nan'ghanr ghanrlar-eu aryamq keuvlar-euq nga laer. Teumirnae yufkhav luf-eu tsawrhaq deuq-or, noeqlar-awq turlar-awq. Yawzanr taf-eu keuka deuq, yawzanr taf-eu mrjeq sarkawv deuq byaerdzae-awr, yawshaef-anr taf-eu keuka deuq dm kar-eu laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq-anr Jarlif heudeuq ghoe nae ghaq bifmawf mya. Iqnan heuzir nar, arsaq shaq-eu zir paerlar-euq baqdanae, aqjeq khawf yamawr nga arlawr. Mirtsaq khoertav zanqler paq-aer ghae jeq ghawqmya yamawr, aqdui nae maqmawr haw-euq jeq ghawq yamawr arlawr. Aqdui nae maqtanqpuq haw-euq jeq ghawq yatanqpuq arlawr. Aqdui nae maqgaq haw-euq jeq ghawq yagaq haw arlawr. Ghawqmya jeq yamawr mya arlawr. Heuzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bidaef keuvlaf-euq heu, Miqyaer guiqlanq-anr zawr jaceuq le nga jir. Aqyuif nyir deuq ghae jaceuq taef laer jan ma. Teumirnae iqnan Lormav yawhuiq 13 yawzaq 12-anr tafler-awr aryamq nymr nymr zmq nae ghaq bifmawf-eu nga teu ngeur nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer lavsav kar-eu, aqdui-euq daefzir lafkhoer saflar paw pyawq-anr yufyoer ngeur luf-eu, yufkhav luf-eu deuq uqnoeq tur turlar kar-eu. Saflar paw pyawq-anr yufkhav-euq aqjox ghae deuq kurla. Saflar paw pyawq-anr yufyoer ngeur luf-eu jov gha kurla laer aqduimaf nar aqpaq-aer ghae taef arlawr. Heulof ya aer nar jeq arlawr. Guiqlanq maqshar ler mawf-eu heu khawfni yufyoer ngeur luf-eu, yufkhav luf-eu, yufkhav yoer-eu arlawr. Maqbif mawf-eu, maqdaq mawf-eu heu khawf yufyoer ngeur, yufkhav luf-eu, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq maqcaer nya-eu heu khawf yufyoer ngeur-eu, yufkhav luf-eu aryamq pyeuf nga arlawr. Uqbya taw tawlar keuvlar nga, uqbya byalar keuvlar nga. Aerkeuv mawf-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav aqdui-anr sheuqkhof laf le aryamq paerlar-euq baqdanae, yawzanr taf-eu keuka deuq aqduimaf byaerdzae jir-awr nae, yawshaef-anr taf-eu deuq dm kar-eu laer aer mae. Miqyaer-euq lafkhoer uqnoeq tur turlar kar-eu, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer lar kar-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu paw ghaq yur kar-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu paw ghaq yur kar-eu, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu paw ghaq yur kar-eu, Miqyaer-euq saqsaqnaq laqkhaq caer guiqlanq-anr dawq-anr tafler nae bif-eu paw maqaer, damq-eu paw maqaer, yawqha ghawrmawr irkeuv nae maeq-eu maqaer, sarkir kaq maqaer, heudeuq aqduimaf mr kar-eu, shar kar-eu laer cawq ma. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq, Kalizaq deuq saflar paw pyawq-anr yufkhav luf-eu, yufyoer ngeur luf-eu nyiq kawv tiqkawv jeq nga. Aqduimaf Miqyaer-anr bif-eu damq-eu laer nar, tiq yar maqbif maqdamq peuq-a. Yawqha-euq zaq geufmawf nya laer nar, tiq her poeq-awq yawr naeq mae arlawr. Miqyaer-anr bif nar, aqduimaf Miqyaer-anr bif-eu damq-eu laer nar, tiq yar maqbif maqdamq peuq-a. Yawqha yawbyawq jaq-eu aernar, armyav-awq, armyav poeq-awq zeur jaq-euq mae arlawr. Armyav poeq-awq zeur geuf-euq mae arlawr. Maeqtsoeq-awq armyav poeq-awq zeur dm mae. Armyav poeq-awq tawq saq-awq zeur-eu mae arlawr. Saeqkaev-awq zeur-eu mae, lov-awq zeur-eu mae arlawr. Aerkhawf Miqyaer-anr bif-eu damq-eu aernar, tiq yar maqyurdov peuq-a arlawr. Kalizaq yawqghaq navluf-aer aer mq-eu, yufkhav luf deuq, yufyoer ngeur luf deuq, uqnoeq maqnoeq lar nya-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur yafkale paelar ngae keuvni, uqbya byalar-eu keuvlar ngae keuvni, nan'ghanr ghanrlar-eu keuvlar ngae keuvni, uqnoeq maqnoeq larni, yufyoer ngeur ngeur-aer, yufkhav ler yufkhav ler-aer jawrluf-eu deuq-anr, Miqyaer-euq Jarlif heudeuq-anr ghoe nae, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae ngar saflar paw pyawq-anr yufkhav luf nya, saflar paw pyawq-anr yufyoer ngeur luf nya, saflar paw pyawq-anr maqnoeq maqbeur ghae luf nya laer ngeur nar, yawkmr ma-aer cawq turlar kar-eu. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr nav guiqguiq-aer ghaq yur yur daef kar-euq. Miqyaer-euq dawqkawq yawqjawr nav narhaq narhaq-aer ghaq yur yur daef kar-euq. Aqduimaf Kalizaq deuq zanr kharjav-eu lof-aer uqduq tanq guiqlanq shar-eu yawqjawr nav-euq laejae laejae guiqlanq shar le kar-euq. Aqduimaf Kalizaq deuq mrpaq sharpaq ghae jeq yawqjeq navluf aqduimaf laejae laejae mr-aer jawr kar-euq. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae, aqduimaf nae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqdui nae bif-euq, aqdui nae damq-euq, aqdui nae mr-euq yawmuiq jeq dawqtawvluf Khoerbar Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi aqduimaf khanqsaer ya jaev ler-euq mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf Yeqsur Kali jan nae hageuf taq-euq deuq, kakhof jeq-anr zaghaq-euq deuq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr zaghaq-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq, mq khoertav ya dzawrler ma laer noeqtmq luf-eu tsawrhaq deuq ngeur nar, aqduimaf uqnoeq noeqlar kar-euq. Aqduimaf uqnoeq noeqlar nae yorlaq kavni yawdaef daef kar-euq. Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer caer daef kar-euq. Jaceuq sanqbof yawhuiq 1-anr heulof boftaq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aqduimaf mirtsaq khoertav arlawq, jirbaq dawr-eu maqaer, yapir dawr-eu maqaer, yabav dawr-eu maqaer, maqmuiq maqsar jav-eu jeq khoeq-eu maqaer, ghaeq-eu maqaer, arlawq pyur zalar nar aqgeu jeq ghawq mr-eu laer aer-eu heu-aq, tiqpawf jir ja-aer le nar, yawzanr taf-eu kuiqka pyeuf mae. Aqduimaf yawqha-euq ghawrmawr, yawqha-euq shiqshaq jir gharduq, yawqha-euq khaqmae gharduq, arlawq, jaq-eu dawr-eu byawq gha-eu aernar armyawf-awr zmq peuq mae. Miqyaer-euq gharduq nar tiq yar maqyur dov peuq-a. Tsawrhaq yawmyaq ghaq arlawq dawqtawvluf-aer mq-eu. Teumirnae aqduimaf, or, ngar yawkhav luf-eu tiq ghaq nya laer, saflar paw pyawq-anr yawqyoer ngeur luf-eu tiq ghaq nya laer, saflar paw pyawq-anr yawkhav taq-euq tiq ghaq lawr nya nga laer noeqlar-euq ngeur nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq garkawv heu, video heu hmq yamawr nae yagaq-euq ngeur nar, tiqpov aqduimaf cawq turlar-awr nae yawshaef-anr taf-eu keuka deuq dm kar-euq. Aqmeq. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer tiqpov par daef khoflar kar-euq. Aqdui, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer caer daef-eu baqdanae, aqdui tiq ghaq tirghaq ghoer nya gaq nya-eu baqdanae, aqdui tiq ghaq tirghaq daeqtov daeqtov-aer cawba nya-eu baqdanae, aqdui tiq ghaq tirghaq yawshaef bya nya-eu baqdanae, aqcawq aqduimaf-anr haw-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq lar taef-a. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf yufkhav luf-eu tsawrhaq deuq, yufyoer ngeur luf-eu tsawrhaq deuq, yufyoer maqbeur-eu tsawrhaq deuq, noeqlar turlar-awr nae, myavduq puq bur-awr nae, yorlav kavni, laqkhaq caer tavni, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu arnan-anr dawqdawq-aer laqkhaq caer caer, Miqyaer-anr jaceuq-aer ceuq-aer, Miqyaer-anr guiqlanq shar shar-aer, Miqyaer-euq dawq narhaq narhaq-aer yawdaef daef kar-eu laer muiqdui dui-eu aryamq heu yamq lafkhoer gaq-eu aqyuif nyir deuq naeq-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqdeuv-anr ghoer nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq.